Gördüğünüz gibi kocaman bademcikler şunlar. Tamamen pasajı kapatmışlar. Bunlar şöyle bak, pasaj böyle olması lazım. Ve şu küçük dil yapısı. Küçük dilimiz de uzun ve sarkık. Bunu da çıkartacağız. Şimdi bu ameliyat sahasını şöyle çek, görünüyorsa yaklaşabilirsin. Bir de ameliyattan sonra çekeceğiz. Bu pasajın nasıl şöyle açıldığını, fark ettiğini göreceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi artık eskisi gibi değil. Artık bademcik ameliyatlarını şöyle özel bir sistem, bu termal vernik dediğimiz, dokuyu ıslarak uzaklaştırıyor. Hem yakıyor hem de kesiyor. Koagüle ve kat fonksiyonları var. Isı teknolojisi kullanılıyor. Bu daha az ağrı, daha az ödem ve şişlik yaratıyor ağrı içinde ya da mukozada. Ve ameliyat sırasında da kanama riskini en aza indiriyor. Güzel bir teknoloji. Artık bademciklerde, ağız içi küçük dil operasyonlarında genellikle bunu kullanıyoruz. Evet, ameliyatımız bitti. Horlamaya sebebiyet veren burundaki kemik eğriliği ve burun eti problemi çözüldü. Aynı zamanda kocaman iri bademcikler vardı. Onlar alındı. Termal welding sistemi kullandık. Termal welding dokuyu ıslarak uzaklaştıran özel bir yöntem. Herhangi bir bıçak değmiyor ve dikiş atılmıyor çoğu zaman. Aynı zamanda büyüyen ve dil köküne baskı yapan, dil köküne değen küçük dil de uzaklaştırıldı. Burun çok daha hızlı iyileşiyor. 3 gün sonra tamponlarını çekeceğiz. Bir hafta sonra falan burunda herhangi bir şey sıkıntı kalmayacağını çok düşünmüyorum. Çok hızlı iyileşecek. Ama bademcik ve küçük dil için tabii yeme problemi ufak yaratabileceği için genellikle soğuk gıdalar, sıvı gıdalar, yumuşak gıdalar önereceğiz. Genellikle erişkinlerde iyileşme süreci bir 10-15 günü buluyor. O süre zarfında bol bol su içmesini önereceğiz. Sıcak şeylerden kaçınmasını, sert parçalı şeylerden kaçınmasını önereceğiz. Hastamızı aynı günde taburcu edeceğiz. Belli aralıklarla kontrole çağıracağız. Muhtemelen 1. ayın sonunda da bu horlama ve apnede ciddi bir azalma olduğunu, toparladığını, özellikle apnesinin rahatladığını, yaşam kalitesinin arttığını, uyku kalitesinin arttığını birlikte göreceğiz. Süreç bu şekilde. 3 gün sonra tampon çekilmek üzere, 1 hafta sonra genel kontrol yapılmak üzere hastayı bugün beslendikten sonra taburcu edeceğiz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.